Akanyamuneza ntangere kuno munsi Imana itwongeye kandi dukoraniye muri iki kibanza muzi ko twama duhezagirirwamo. Ni wundi munsi mwiza rero Imana iduhaye, aho twaje ku butumire bw'abagumyabanga muri komine ya Tangara, tuje kubashyigikira no kubakeza ku gikorwa c'iteka muramukanye uno munsi, aho muramutse muramura abagumyabanga bashasha bagera ku 405. Mu nkundire bubahwa ndongozi z'umugabo kuva mu nama shingiro gushika rwego rwa komine n'abenegihugu bose muri ngaha, mu mpizi ibiganza vyanyu dukengurukira Imana. Iki ni igikorwa rero cyerekana ubutwari, cyerekana akarangamutima k'abagumyabanga muno komine, kerekana ko amajambo n'intumbero duhabwa n'indongozi zacu z'umugambwe ku rwego rw'igihugu aha muri komine ya Tangara tuzumva nka nkama. Murazi ko dusabwa kwagura uruhongore, abagumyabanga dusabwa kwagura uruhongore kuko ntiturakwirana mba. Ndetse murazi hari n'indirimbo twaraturirimba ngo tunaenea, ubu twarayihevye kuko hatujaenea na bado turacarondera n'abandi. Uwo mugirwa mwiza rero turabakengurukiye cyane kandi turabakeje kuri iyi ntambwe mugeze kuno munsi. Bashasha twakira uno munsi, nibaza ko ha ruhande ya za nyigisho bagenda barahabwa bategurwa, umunyamabanga muri komine yabivuze, umwanya bamaze ngaha babonye byinshi. Ntitwokwirirwa turabasubiriramwo ibyiza by'umugambwe CNDD-FDD, kuko kuva bari ngaha kuva iryo kiritangura babonye koko umugambwe CNDD-FDD uwo ari wo. Babonye idefire y'akaroruhore itaho ribaho muri no komine ya Tangara, idefire irimwo abato, irimwo abakuze, irimwo ubwoko bwose, irimwo bagufi, irimwo barebare, irimwo ab'inzobe, irimwo abirabura. CNDD-FDD rero nico yagwaniye, ni iki mubona gisigaye cigaragaza aha kuri stade y'Itangara. Mwabonye ingene badefira banezerewe, basa neza n'umwimbu. Ibigori vyarumye womenga bene gihugu nta menyo tugifise. Bijya vyiza vyose rero mwabonye nivyo twibaza yuko na mwebwe vyatumye muzimuruka. Idefire y'abenegihugu ndende ibereye ijisho, idefire y'umwimbu waguye mu mahoro n'umutekano. Ngira ngo si kenshi imbere y'2005 abari bakuze baja mu birori, nta gihe na kimwe mwari bwigere mubona idefire nk'irya, hakaza mbere n'umwimbu w'amahoro, hakadefira abagendera ku makinga, hakadefira abagendera ku mapikipiki, hakadefira abagendera mu mamodoka, ndetse bitwaje n'ibifungurwa bimbuye. Ivyo byose rero ni ibyiza dukesha umugambwe CNDD-FDD, aricyo gituma bavukanye bene wacu muje ikaze mwamye muyironka. Nabivuze ko mwakurikiranye ibirori kuva mu ntango, mwamye mwumviriza indirimbo, imbyino n'ivyivugo vyagiye birashikirizwa n'imigwi itandukanye yagiye iraca ngaha imbere, imigwi ndangakaranga yo muri komine. Ajya amajambo mwumve baririmba niko karangamutima k'umugambwe CNDD-FDD. Nivyo tubasaba kuza mutahura kandi mukagendera kugira ngo dufatanye urugendo.